Rosary Kwthar surilaima. Phaidi Rosary surilaianw. Ama Mary bai baksa Subrai Jisuni langmani thukthoma kwtharrokno diyailainai. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni mungwi. Amen. Poito saklaima. Chuknoha tei swngcharno snamnai kwplaisa Apha Kaitorno ang poito khlaio. Boni songdari Sajla chini Subrai Jisu Khristono ang poito khlaio. Phola Kwtharni phan bai bo ma wngwi sikli kwthar Maryni oktwi achaikha. Pontia Pilatni molo bo satokjakkha, kroso kanta bujakkha, thwikha tei phobjakkha, morke hokango ongkhorkha, salthamni salo bo kwthwini thangwi bachaphikha, chuknohao kasakha, tei kwplaisa Apha Kaitorni yagrao achugwi tongo. Kwthang tei kwthwirokno buj thumna bagwi barwi phainai Phola Kwtharno, Kwthar Catholic Mothano, Solomtiarokni kwrwnglaimungno, sumsok nakarmungno, bwsak thangwi bachamano, tei thwiphlaiya langmano ang poito khlaio. Amen. Subraini surima. O chuknohani chini Apha, nini mung kwthar surijak thung, nini ha phai thung, nini muchungtwi chuknohao wngma hai o hao bo wng thung. Salbrum nangmani chathai tini chwngno rwja di, hamya khlainai buino chwng nakartwi nwngbo chwng hamya khlaimano nakarja di. Chwngno amjokmungo ta tubu di, phiya hamya yakni kati rw di. Amen. O sikli kwthar Mary, chini poito rangna tei chini bagwi surija di. Khulumo Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surija di. Amen. O sikli kwthar Mary, chini khatungna thungna tei chini bagwi surija di. Khulumo Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surija di. Amen. O sikli kwthar Mary, chini hamjakma borina tei chini bagwi surija di. Khulumo Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surija di. Amen. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni chwngsacha lobjak thung. Yaphango tongma twi tabuk tei jephurubo tei mol brum brum tongwi tongano. Amen. Kha swlwkma thwkthoma kwthar. Kiphisa kha swlwkma thwkthoma kwthar. Gethsemane-o Subrai Jisu kha nangwi surima. Gethsemane bwlwngo Jisu kaichomwi suri sanphru thwi bothon hai khe bini kolomtwi hao kwlaimani kothomano phaidi diyailaiyano. Phaidi chwng chini jotoni nok nukhungni bagwi surilaianw. O chuknohani chini Apha, nini mung kwthar surijak thung, nini ha phai thung, nini muchungtwi chuknoha wngma hai o hao bo wng thung. Salbrum nangmani chathai tini chwngno rwja di, hamya khlainai buino chwng nakartwi nwngbo chwng hamya khlaimano nakarja di. Chwngno amjokmungo ta tubu di, phiya hamya yakni kati rw di. Amen. Khulumo Mary, khairokma kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surija di. Amen. Khulumo Mary, khairokma kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surija di. Amen. Khulumo Mary, khairokma kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surija di. Amen. Khulumo Mary, khairokma kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O O kwthar jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabuk tei chwng thwiphuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, khairokma kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, khairokma kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, khairokma kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, khairokma kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, khairokma kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, khairokma kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni chwngsacha lobjak thung. Yaphango tongma twi tabuk tei jephurubo tei mol brum brum tongwi tongthung. Amen. O ani Jisu, chini sumsokno nakarjadi, morke holongni chwngno katirijadi, phola bebakno tei nini khairokma nangkuknairokno chuknohao twijadi. Kiphilwi kha swlwkma thwkthoma kwthar. Subrai Jisuno chaima bai swprakma. Ochai okrarok tei lukurokni bwkha narwkna bagwi Pilat Jisuno borokni muchungtwi swprak rwui kruso kanta buna hwnwi yapharmani kothomano diyailaianw. Swngcharni bebak hamya chaya katina bagwi surilaino. O chuknohani chini Apha, nini mung kwthar surijak thung, nini ha phai thung, nini muchungtwi chuknoha wngma hai o ha bo wng thung. Sal brum nangmani chathai tini chwngno rwjadi, hamya khlainai buino chwng nakartwi nwngbo chwng hamya khlaimano nakarjadi, chwngno hamjwkmungo ta tubudi, phiya hamya yakni katirwdi. Amen. Khulumo Mary, khairokma kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, khairokma kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, khairokma kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, khairokma kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, khairokma kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, khairokma kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, khairokma kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, khairokma kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, khairokma kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, khairokma kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni chwngsacha lobjak thung. Yaphango tongma twi tabuk tei jephurubo tei mol brum brum tongwi tongano. Amen. O ani Jisu, chini sumsokno nakarjadi, morke hokangni chwngno katirjadi, phola bebakno tei nini khairokma nangkuknairokno chuknohao twijadi. Kiphitham kha swlwngma thwkthoma kwthar. Subrai Jisuno busuni motok thubrwma. Sengkrakrok Jisuno nokhlao twlangwi bono ri kochwal kanrwi busuni motok rabwi bini bokhorogo thubrwi rwmani kothomano phaidi diyai laianw. Beram bemuk tei sak hamyao kwlaijakrokni bagwi phaidi chwng suri san laianw. O chuknohani chini Apha, nini mung kwthar surijak thung, nini ha phai thung, nini muchungtwi chuknohao wngma hai o ha bo wng thung. Salbrum nangmani chathai tini chwngno rwjadi, hamya khlainai buino chwng nakartwi, nwngbo chwng hamya khlaimano nakarjadi, chwngno amchomwngo ta tubudi, phiya hamya yakni katirwdi. Amen. Khulumo Mary, khairokma kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, khairokma kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, khairokma kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, khairokma kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, khairokma kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, khairokma kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, khairokma kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok nangjak, tabukbo tei chwng thwiphuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, khairokma kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamsajak, nini oksini bwthai Jisubo hamsajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok nangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, khairokma kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamsajak, nini oksini bwthai Jisubo hamsajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok nangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, khairokma kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamsajak, nini oksini bwthai Jisubo hamsajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok nangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni chwngsacha lobjak thung. Yaphango tongma twi tabuk tei jephrubo tei mol brum brum tongwi tongano. Amen. O ani Jisu, chini sumsokno nakarjadi, morke hokani chwngno katirjadi, phola bebakno tei nini khairokma nangkuknairokno chuknohao twijadi. Kiphilbrwi kha swlwkma thwkthoma kwthar. Kalbari hathaini lamao Subrai Jisu krus balma. Subrai Jisu Kalbari hathaini lamao poja hilik krusno balwi thangmani kothomano phaidi diyailaiano. Joto thwi thangjakrokni pholani bagwi phaidi chwng suri sanlaiano. O chuknohani chini Apha, nini mung kwthar surijak thung, nini ha phai thung, nini muchungtwi chuknoha wngma hai o ha wng thung. Salbrum nangmani chathai tini chwngno rwjadi, hamya khlainai buino chwng nakartwi nwngbo chwng hamya khlaimano nakarjadi, chwngno amjokmungo ta tubudi, phiya hamya yakni katirwdi. Amen. Khulumo Mary, khairokma kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamsajak, nini oksini bwthai Jisubo hamsajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, khairokma kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamsajak, nini oksini bwthai Jisubo hamsajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, khairokma kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamsajak, nini oksini bwthai Jisubo hamsajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, khairokma kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamsajak, nini oksini bwthai Jisubo hamsajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, khairokma kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamsajak, nini oksini bwthai Jisubo hamsajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, khairokma kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamsajak, nini oksini bwthai Jisubo hamsajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, khairokma kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamsajak, nini oksini bwthai Jisubo hamsajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, khairokma kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamsajak, nini oksini bwthai Jisubo hamsajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, khairokma kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamsajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamsajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, khairokma kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamsajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamsajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni chwngsacha lobjak thung. Yaphango tongma twi tabuk tei jephrubo tei mol brum brum tongwi tongano. Amen. O ani Jisu, chini sumsokno nakarjadi, morke hokongni chwngno katirijadi, phola bebakno tei nini khairokma nangkuknairokno chuknohao twijadi. Kiphilba kha swlwkma thwkthoma kwthar. Kruso Subrai Jisu thwima. Subrai Jisu satokjagwi kruso kanta bujagwi singli choma kokno phaidi diyai laiano. Biyal birmano klaijak tei lakaio klaijakrokni bagwi phaidi chwng suri san laiano. O chuknohani chini Apha, nini mung kwthar surijak thung, nini ha phai thung, nini muchungtwi chuknohao ma hai o ha bo wng thung. Salbrum nangmani chathai tini chwngno rwjadi, hamya khlainai buino chwng nakartwi nwngbo chwng hamya khlaimano nakarjadi. Chwngno amchombo ta tubudi, phiya hamya yakni katirwdi. Amen. Khulumo Mary, khairokma kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamsajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamsajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, khairokma kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamsajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamsajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, khairokma kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamsajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamsajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, khairokma kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamsajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamsajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, khairokma kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamsajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamsajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, khairokma kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamsajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamsajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, khairokma kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamsajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamsajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, khairokma kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamsajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamsajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, khairokma kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamsajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamsajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, khairokma kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamsajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamsajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni chwngsacha lobjak thung. Yaphango tongma twi tabuk tei jephurubo tei mol brum brum tongwi tongano. Amen. O ani Jisu, chini sumsokno nakarjadi, morke hokangni chwngno katirijadi, phola bebakno tei nini khairokma nangkuknairokno chuknohao twijadi. Hamsajak Sikli Merini Litani. Subrai khairokjadi. Subrai khairokjadi. Khristo khairokjadi. Khristo khairokjadi. Subrai khairokjadi. Subrai khairokjadi. Khristo chwngno khnajadi. Khristo khairogwi chwngno khnajadi. Chuknohani Apha Kaitor. Chwngno khairokjadi. Phiyoknai Sajla Kaitor. Chwngno khairokjadi. Phola Kwthar Kaitor. Chwngno khairokjadi. Kwthamsa Kwthar Kaitor. Chwngno khairokjadi. Kwtharjwkma Mary. Chini bagwi surijadi. Sikli berni kwthar. Chini bagwi surijadi. Kaitor Kwtharni buma. Chini bagwi surijadi. Jisu Khristoni buma. Chini bagwi surijadi. Khairokmani buma. Chini bagwi surijadi. Khristo mothani buma. Chini bagwi surijadi. Hamsajak kwthar buma. Chini bagwi surijadi. Kha tonmani buma. Chini bagwi surijadi. Chwngsacha gwnang buma. Chini bagwi surijadi. Kwsa kwrwini buma. Chini bagwi surijadi. Simuk swkakjak buma. Chini bagwi surijadi. Hoda hamchukjak buma. Chini bagwi surijadi. Lobjakma gwnangjwk buma. Chini bagwi surijadi. Chukli kahamjwk buma. Chini bagwi surijadi. Swnamnai Kaitorni buma. Chini bagwi surijadi. Phiyoknaisani buma. Chini bagwi surijadi. Kwchal nuksuknai sikli. Chini bagwi surijadi. Borom gwnangjwk sikli. Chini bagwi surijadi. Mung chuksajak sikli. Chini bagwi surijadi. Phan gwnangjwk sikli. Chini bagwi surijadi. Khairokma gwnangjwk sikli. Chini bagwi surijadi. Poito gwnangjwk sikli. Chini bagwi surijadi. Sualni aina. Chini bagwi surijadi. Elemni khamplai. Chini bagwi surijadi. Tongthokni khajama. Chini bagwi surijadi. Phola yachakma japa. Chini bagwi surijadi. Borom yachakma japa. Chini bagwi surijadi. Khulum yachakma japa. Chini bagwi surijadi. Raida tisama japa. Chini bagwi surijadi. Kuthukni khumbar. Chini bagwi surijadi. Daudni okli. Chini bagwi surijadi. Mayung buani okli. Chini bagwi surijadi. Rangchakni nukhung. Chini bagwi surijadi. Chuknohani doglam. Chini bagwi surijadi. Salkani aitorma. Chini bagwi surijadi. Bemar gwnangni sakduk. Chini bagwi surijadi. Sumsok gwnangni haphar. Chini bagwi surijadi. Tangthai sejakrokni kha methepma. Chini bagwi surijadi. Motha kwtharni Isri. Chini bagwi surijadi. Hoda okrarokni Isri. Chini bagwi surijadi. Suarirokni Isri. Chini bagwi surijadi. Diyarirokni Isri. Chini bagwi surijadi. Chonghorrokni Isri. Chini bagwi surijadi. Raiba kwtharni Isri. Chini bagwi surijadi. Tuluwa kwtharni Isri. Chini bagwi surijadi. Siklarokni Isri. Chini bagwi surijadi. Volunteerrokni Isri. Chini bagwi surijadi. Base katejak Isri. Chini bagwi surijadi. Chuknohao tisajak Isri. Chini bagwi surijadi. Rosary kwtharni Isri. Chini bagwi surijadi. Khakchangmungni Isri. Chini bagwi surijadi. O Kaitorni Merasa, swngcharni sumsokno tlangnaisa. Chwngno nakarjadi, o Subrai. O Kaitorni Merasa, swngcharni sumsokno tlangnaisa. Khairogwi chwngno khanangjadi, o Subrai. O Kaitorni Merasa, swngcharni sumsokno tlangnaisa. Chwngno khairokjadi. O Kaitorni kwtharjwk boma, chini bagwi surijadi. Chwngbo haino Khristoni swmaino yachakna chuknatwi. Phaidi suri sanlaiano. O Apha, nini songdari sajlani mang bwtang, thwima tei thangplaima bisingtwi chini bagwi paiphlaiya langma kwlangwi thangkha. Nono koijao Kaitor, sikli kwthar Merini rosary malao chongmung kuthukno diyaiwi, bini tongmungo rwgwi tei swmaini hamchajak thai kwtalno chwngbo manatwi surima chini Subrai Khristoni mungwi. Amen. Khulumo Isiri kwthar. Khairokma gwnang buma, chini mangtangni buma, khakchangnaini buma, chongma supungnai buma, rwkhlaijak chwngwi bini bwsa, nini thani chwng kabwi sanjao, muktwi choromjak swngchar rukungo, khapang kakhawi swlwngma kawi, nono chwng chirigwi sano, maya gwnangjwk chini phaisingo, mwkhang uphilwi, kha nangwi, naikhlaidi chwngno, phunukdi chwngno, nini thai kwthar Jisuno, o khairoknaijwk Isiri, khirinaijwk Isiri, kok sanai Sikli Mary. Amen. Khristanrokni chubamung Ama Mary ni thani surima. O Ama Mary, nwngno Khristanrokni chubamung hwnwi Kaitor bai chongjak, sikli kwthar Ama, chini nukhungni buma tei naikolnai wngwi tongjadi. Nini phan bai chwngno joto hamya chaya tei dukhu birmanni kati rwjadi. Chini nukhungo bebak kirimasingcha, patimung, nobar kotor, hor khamma, twi lomma, pherang kongma, bangla sikok mangkhok, tei kubuni podrepot hamyarokni kati rwjadi. O nukhungo tongnai jotono nini hamari tei chubamung rwjadi. Sumsokni yakagwi tongma twi khe, O Ama Mary, chwngno naikolwi tonjadi. Amen. Krusni mari. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni mungwi. Amen.